Txuas ntxiv no mus ces kuv hais txog nyob rau hauv xya hnub na, tus neeg uas yug nyob rau hauv liab xyoo es nyob rau hauv xya hnub ib yam li vas thiv vas xaum ntawd na. Lawv ua ib co lus teeb tau ib co lus nyob nyob tseg rau hauv no, mas nej mloog ntxiv mus. Ces yog li no mas uas nyob rau koj yug rau liab xyoo tiam sis yug rau hnub zwj hub Sunday, mas koj raug rau nqe lus hais tias liab xeev laus yug, tus liab uas xeev laus coj mus yug na. Koj ua lub neej, koj muaj hwj chim, ua neej zoo, lub siab kaj lug na. Mas yog li no, txuas ntxiv nqe ob no mus yog koj yug rau liab xyoo tiam sis yug nyob rau hauv hnub zwj lis Monday, raug rau nqe lus hais tias liab txhawj xeeb. Mas koj ua lub neej nyiam tshais chaw, mus nyob rau qhov ub qhov no tsis tu ncua li, pheej tshais tas mus li koj hluas hloov siab. Yog li no mas hais rau koj, yog hais tias koj yug koj nco tau koj hnub yug yog yug rau hnub Monday, zwj lis no mas koj txhob hluas hloov siab. Yog li no, txuas ntxiv nqe peb no koj yug rau liab xyoo tiam sis yug rau hnub zwj quag Tuesday, koj raug rau nqe lus tias liab raug tua. Koj ua lub neej hom kheev muaj mob thaum yau, ua lub neej nkauj ntxawm zoo tsis heev pes tsawg. Yog li no mas, yog hais tias koj yug rau hauv hnub zwj quag Tuesday no tiag mas koj ua dab tsi koj tau, yog koj paub nco meej meej no mas koj yuav tau mus coj kev cai ntuj na, es thov Yawm Saub pab. Yog koj yog ib tug neeg coj kev cai ntuj lawm ces koj lub siab thiaj tiaj tus, es nim no koj thiaj coj mus tau ncaj thiab thiaj tsis hloov siab na, ua lub neej thiaj tsis txom nyem vim tias koj mus nyob rau cov neeg zoo li ntawd mas, cov neeg teev ntuj zoo li ntawd mas muaj poj koob muaj Yawm Saub lawv pab koj xav mam tso koob hmoov rau koj ces koj lub siab tiaj tus ces koj thiaj tsis hloov siab. Yog li no, txuas ntxiv nqe plaub koj yug rau liab xyoo, yug nyob rau hnub zwj fees Wednesday, raug rau nqe lus hais tias liab hauv hnab yug. Koj ua neej yog neeg muaj laj lim tswv yim, lub neej zoo heev, ua lub neej kaj lug khwv dab tsi los tau, tsis txom nyem pes tsawg. Yog li no, yog koj yog yug rau hnub zwj fees, yog Wednesday no mas koj lub neej zoo lawm. Yog li no, txuas ntxiv nqe tsib no koj yug rau hnub liab xyoo tiam sis yug nyob rau hnub zwj teeb, yog hnub Thursday, raug rau nqe lus hais tias tus liab xib fwb yug, tus liab uas tus xib fwb na khu coj mus yug lawm na. Koj yog ib tug neeg muaj lub niam tswv yim, ua neej zoo heev, ua dab tsi los tsis muaj kev txhawj xeeb li. Yam twg los yam zam ua dab tsi nce tes xwb. Yog li no, txuas ntxiv nqe rau no mus yog koj yug nyob rau hauv liab xyoo tiam sis yug nyob rau hauv hnub zwj kuab Friday, koj raug rau nqe lus hais tias yawm xwj yug, yawm xeev laus tus liab yug na. Yawm xeev laus tus liab yug, koj ua neej nyob dawb huv nyob cev nqaij cev tawv ua lub neej kaj lug zoo kawg nkaus, mas tsis muaj kev ntxhov siab li. Koj rau qhov tias koj yug rau hauv yawm xeev laus uas tus dawb huv tsev neeg lawm thaum ub. Yog li no mas koj ua neej nyob no mas koj yug rau hnub uas zwj kuab Friday no mas yog ib hnub zoo tshaj plaws. No lus Nplog hais tias yug rau hauv caub phau thi xav liab no na. Caub phau thi xav no mas ib yam li hais tias nyob rau huab tais ntuj cov tub yug na, cov neeg xwb yog zoo. Txuas ntxiv nqe xya no mus yog nqe koj yug nyob rau liab xyoo, yug nyob rau hnub zwj cag yog Saturday, raug rau nqe lus hais tias nim no tus liab yawm xeev yug. Yog li no mas koj muaj lub hwj chim, koj los ua neej muaj hwj chim, tiam sis hom kheev tau txim, tau txim los sis muaj lus xaiv, vim koj tus xeeb ceem tsis tshua tog. Yog li no mas yog koj yug rau hnub Saturday no mas koj yuav tau mus ua nim no, vim hais tias koj muaj kev ua dab tsi muaj hwj chim tiam sis mas ho kheev yus peb coj tsis tshua tog no mas koj yuav tau coj tog me ntsis thiab txhob coj ntiav ntiav. Coj tog thiab coj ntiav no mas yog li cas? Coj tog no mas vim hais tias yus ib nyuag tswj yus cov lus tseem ceeb me ntsis, yus txhob lam tau lam hais yus cov lus ntawd ua dog ua dig. Yog li no luag tsis xum, luag tsis tshwj xeeb tsis nug yus mas yus txhob lam tau lam tham qhia yus cov lus rau luag, txhob lam pub luag hnov, txhob lam pub luag paub. Yog leej twg thov txog, leej twg nug txog yam tseem ceeb kawg nkaus mas koj thiaj mam pub thiaj mam pom. Yog li no, tsuas muaj li no xwb. Ces txuas ntxiv no mus yuav hais lwm yam pub nej mloog. Txuas ntxiv no mus ces hais txog ob tug tim tswv ntuj, peb tug tim tswv ntuj nyob rau hauv pem plawv yim ntuj ntsia tuaj rau lub ntiaj teb no sib tig nyob rau hauv qhov yim qhov chaw nyob rau hauv xya hnub, xwb fwb koob huas leej has phoov ua tus teeb tseg. Yog nej leej twg ntseeg txog zaj no, tig mus twv txiaj yuam pov los mus haus dej haus cawv, mus ua hais kev lag kev luam los yog mus hais plaub hais ntug, nej yuav tau tig kom nej lub xub ntiag lees cov khem thiv uas kom ncaj rau tus tim tswv nyob mas nej twv txiaj yuam pov thiaj tau thiab haus dej haus cawv thiaj tsis qaug dej qaug dawv ua dog dig, hais leg kev lag kev luam thiaj tau kev lag, kev lag kev luam, hais plaub hais ntug, plaub ntug thiaj tuag tau, thiaj mloog tau tseeb, luag thiaj yuav nej lus. Yog li no, kuv yuav hais ib txheej lus no rau nej paub hais tias yog nej nyob rau hauv xya hnub nej tig tsis ncaj, nej tig mus ncaj rau ob tug tim tswv dab uas tsim neeg ntiaj teb txoj kev txom nyem no ces nej plhu dub, twv txiaj yuam pov los poob nyiaj poob txiaj, plhu poob nyiaj txiag tas. Ces nej mus haus dej haus cawv los nej qaug ua dog ua dig, hais lus ua dog ua dig. Nej mus nim no hais plaub hais ntug los tsis tas li. Nej mus hais kev lag kev luam los luag tsis tshua yuav nej lus li, luag ntseeg siab tsis tas. Yog li no, kom nej nco ntsoov ntseeg nyob rau xya hnub no, kuv yuav hais cov npe xya hnub no mus seb. Txuas ntxiv no mus yog nqe ib, yog hnub zwj hub, yog Sunday. Tus dab, tus tim tswv dab yees hlau sawv rau sab hnub poob, ho tus tim tswv dab khaub rib, thaum ub peb Hmoob hu ua dab khaub rib no, txias ua ib tug nees dawb sawv rau sab hnub poob pem toj lawm. Hnub vas thiv ntawd, hnub zwj hub ntawd, ho tus tim tswv uas cawm tib neeg txoj sia rau ntiaj teb no, lus Nplog hais tias the vaj das, lus Hmoob hais tias, lus Meskas hais tias angel. Tus ntawd nws sawv puag pem sab hnub tuaj nram hav lawm. Sab hnub tuaj nram hav na, sab hnub tuaj nram hav na, sab hnub tuaj nram hav, nej tig ncaj sab ntawd ces nej ua dab tsi los tau. Txuas ntxiv nqe ob no yog hnub zwj lis Monday, mas tus tim tswv dab yees hlau no sawv rau sab hnub tuaj lawm. Tus dab khaub rib no txias ua ib tug nyuj loj loj sawv rau sab hnub tuaj. Ob tug tim tswv dab no mas nws sawv ua ke rau sab hnub tuaj na. Ho tus tim tswv the vaj das los yog angel, tus tim tswv ntuj saib kiag ncaj ncees rau noob neej txoj sia rau ntiaj teb no, mas nws sawv rau sab hnub poob lawm na. Hnub Monday no nws sawv sab hnub poob, nej yuav ua dab tsi tig rau sab ntawd, twv txiaj yuam pov tig sab ntawd, nws ci tuaj uas nej thiaj tsis poob nyiaj poob txiaj ntau, haus dej haus cawv thiaj tau dej tau cawv, hais kev lag kev luam, hais plaub hais ntug thiaj coj tog. Txuas ntxiv nqe peb no mus yog hnub Tuesday, hnub zwj quag lus Hmoob hais li ntawd, Meskas hu ua hnub Tuesday, lus Nplog hu ua hnub vam khas. Tus tim tswv dab yees hlau no nws sawv rau sab hauv ntuj lawm na, ho tus tim tswv dab khaub rib no txia ua ib tug tim tswv sawv rau sab hnub tuaj pem toj lawm na, mus npuab hauv ntuj ntawd lawm. Niag dab yees hlau sawv rau sab hauv ntuj, ho tus tim tswv dab khaub rib nws sawv rau sab hnub tuaj pem toj, hnub zwj quag vas khas Tuesday ntawd. Ho tus tim tswv uas yuav cawm lub neej txoj sia no rau txoj kev ncaj ncees, mas nws sawv rau sab hnub poob nram hav lawm na, nco ntsoov hnub Tuesday vas khas no, sab hnub poob nram hav, nws tig txuj ntiag mus ncaj sab ntawd nws thiaj vuam nej ua dab tsi thiaj tau. Txuas ntxiv nqe plaub no yog hnub zwj fees Wednesday, vas phuv. Tus tim tswv dab yees hlau no nws sawv rau sab hauv ntuj lawm, ho tus tim tswv dab khaub rib no txia ua ib tug nyav loj loj sawv rau sab hauv ntuj, ob niag mus ua ke rau pem, ob niag dab khaub rib thiab niag dab yees hlau. Ho tus tim tswv ntev thev vaj das angel no mas nws sawv rau sab qab ntug na. Hnub Wednesday na, vas phuv no nws mus sawv rau puag nram sab qab ntug lawm na, nej tig mus sab nrad, es nej twv txiaj yuav pov thiaj tau thiab haus dej haus cawv thiaj tau thiab mus hais kev lag kev luam hais plaub ntug thiaj tas thiaj coj tog. Yog li no, txuas ntxiv nqe tsib no yog hnub zwj teeb, yog Thursday, vas phab hav. Tus tim tswv dab yees hlau no sawv rau sab qab ntug lawm. Tus niag tim tswv dab khaub rib txia ua ib tug twm loj sawv rau sab qab ntug tib yam nkaus, ob niag mus sawv ib txhis nrad. Tus tim tswv thev vaj das angel no nws sawv rau sab hauv ntuj lawm na. Hnub vas phab hav, hnub zwj teeb Thursday, sawv rau sab hauv ntuj, nej tig sab rau hauv ntuj na. Ces txuas ntxiv nqe rau no yog hnub zwj kuab, yog hnub Friday, vas xub. Tim tswv dab yees hlau sawv rau sab hnub poob. Tus tim tswv dab khaub rib txia ua ib tug npua loj loj sawv rau sab hnub poob tib yam nkaus, ob niag mus sawv ib txhis sab nrad lawm. Ho tus tim tswv thev vaj das los yog lus Amelikas hu ua angel no nws mus sawv rau sab hnub tuaj lawm na, sawv puag pem sab hnub tuaj lawm. Hnub Friday vas xub no mas hnub zwj kuab no, nco ntsoov na. Mas txuas ntxiv nqe xya no yog hnub zwj cag, yog Saturday, yog hnub Saturday, yog hnub vas xaum uas nej, nim no nej yuav npaj party thiab nej yuav npaj mus twv txiaj yuam pov, yuav npaj mus xyuas kev phooj kev ywg, yuav npaj mus, nim no xyuas phooj xyuas ywg, yuav mus noj party, yuav mus noj luag tshoob luag kos, yuav mus ua ntees dab ntees qhua nej hnub no tag nrho si. Yog li no mas hnub no nej yuav mus twv txiaj yuam pov los yog nej yuav mus haus dej haus cawv los yog nej yuav mus hais xaiv hais lus, yuav mus ua dab tsi mas kom nej tig kom lub xub ntiag ncaj rau tus tim tswv phab ntuj, tus tim tswv cawm tib neeg txoj sia nyob. Nej txhob tig xub ntiag ncaj ob niag dab, ib tsam ob niag dab vuam nej ces nej ntsej muag dub. Yog li no, hnub Saturday vas xaum no, tus tim tswv dab yees hlau tig rau sab hnub tuaj lawm na. Tus tim tswv dab khaub rib txia ua ib tug ntxhw loj loj sawv rau sab hnub tuaj nram hav lawm. Ho tus tim tswv los yog tus thev vaj das, lus Nplog hais no, lus Amelikas tus angel, saib txoj kev ncaj ncees rau peb lub neej txoj sia rau ntiaj teb no mas nws sawv puag nram sab hnub poob pem toj lawm na. Sab hnub poob nram, sab hnub poob pem toj na. Mas tus tim tswv ntuj nyob hnub Saturday, nco ntsoov nej cov yuav mus ua casino na, nco ntsoov mus casino mus sawv, nej nqa lub kheem thiv mus lees zoo, es seb nej tig xub ntiag kom ncaj ncaj rau hnub Saturday ntawd, tig kom xub ntiag kom ncaj ncaj mus rau sab hnub poob pem toj, es nws ci tuaj vuam nej twv txiaj yuam pov thiaj tsis poob ntau, thu thiaj tsis dub. Yog li no, cov txheej lus tsuas muaj li no xwb. Ces txuas ntxiv no mus kuv hais txog cov xya hnub uas xib fwb Koob Huam Leej Ham Phoo teeb tseg si rau nej, es nej coj mus siv seb puas zoo li ntawd, puas muaj tseeb ntawd tiag. Hnub zwj cag yog Saturday vas xaum uas ntawd, hnub ntawd mas xib fwb Koob Huam Leej Ham Phoo ua tus teeb tseg ib co lus ruaj ntseg hais tias, teeb meem, muaj teeb meem ntau, yuav tsum tswj yus tus kheej kom tog, thiaj tsis tshwm sim teeb meem los rau yus. Hnub Saturday vas xaum ntawd hnub zwj cag. Txuas ntxiv nqe ob yog hnub zwj hub yog Sunday vas thiv. Mas xib fwb teeb ntawd cov lus tias nqis peev lag luam ruaj ntseg, ceev faj txhob lam hais lus chob neeg. Mas hnub vas thiv no mas Nej yuav nkim peev lag luam mas nws tiav hlo rau nej, tiam sis kom nej txhob hais lus ib nyuag siab luag no. Nqe peb no mus hais tias hnub zwj lis Monday. Hnub no mas luag teeb cov lus tias teeb meem dhau tag lawm, kev hlub yuav zoo nyob ntxim siab. Kev lag luam nqis peev tiav hlo, tiam sis txhob lam tuam tav dhau. Hnub no yog hnub Monday no yog ib hnub uas muaj teeb meem dhau tas lawm. Nej muaj kev hlub tsis tau muaj kev hlub los nej yuav tau zoo nyob thiab yuav ntxim siab heev. Cov neeg niag nyiam kev lag kev luam los hnub no yog ua hauj lwm kev lag luam yuav tiav hlo, tiam sis txhob lam mom no mas, lo lus txhob lam mom no mas kom nej suav nyiaj kom suav kom zoo zoo ib tsam loos loos cov nyiaj thiab nej nqa nej tej sawv kub tej sawv tes tej phawj li ub no. Hnub no yog hnub tsis nco qab kom ceev faj ib tsam nej mom ces nej tsis nco qab ces nej los txog tom no mas tshuav khoom nyob puag tod, nej mus txog luag twb ho muab khwv cia lawm thiab ces tsis tau khoom xiam xiam hnub no. Yog li no, nqe plaub no yog hnub zwj quag, yog hnub Tuesday vas khas, yuav tsum fab peem nres nroos, txhua yam txoj sia yuav ntsib kev thaj yeeb, yog paub txoj hauv kev ua. Mas hnub no yog hais tias koj paub txoj hauv kev ua, hnub no hnub Tuesday vas khas zwj quag no mas koj yuav tsum nres nroos hnub no ib puas tsav yam, mas koj txoj sia yuav ntsib kev thaj yeeb, kev ua lag luam yuav ntsib hnub no. Mas nqe tsib no mus yog hnub zwj fees, yog Wednesday vas phuv, tau zoo fab txhiaj, hauj lwm nyiaj txiag ntws los muaj zog loj hlob heev, ceev faj txhob lam mom. Hnub no tib yam, hnub no mas hauj lwm los ntau, nyiaj txiag los ntws los loj hlob heev, kom ceev faj txhob lam mom no mas kom koj suav nyiaj dab tsi kom suav kom muaj muaj, tsis txhob lam hais tias o koj suav muaj ces kuv tsis tas suav tau no ces ib me ntsis ces nej kev tu siab yuav tawm tuaj. Yog li no luag thiaj tias txhob lam mom. Nqe rau, hnub zwj teeb yog Thursday vas phaj hav. Hnub no luag hais tias nres nroos rau chaw vij, txhua yam yuav tiav hlo. Hnub no mas nej mus pom dab tsi luag vij dab tsi, los yog luag los vij nej ua lag ua luam, hnub no mas nej yuav tau lag tau luam, hnub no yog hnub zoo saj plaws. Yog li no, xya, hnub zwj kuab Friday vas xuv, txhua txhua yam tshiab tshiab yuav tshwm sim los rau lub neej txoj sia, yog qhov tsim nyog khaws zoo. Hais li no, hnub no yog hnub uas luag yuav qhib dua ib puas tsav yam tawm rau hnub no rau nej, mas Saturday luag yuav muag. Yog li no mas nej pom tej yam khoom zoo, yam nej nyiam, hnub no tsim nyog nej yuav khaws tseg. Thiab yam no hnub no yog hnub uas nej muaj khoom vaj khoom tsev nyob hauv dab tsi, nej yuav tau tu hnub no kom cia khaws cia kom nyob muaj chaw. Nej tsis tu hnub no hnub Saturday ces nej mus ub mus no ces nej tsis nco qab ces nej cov khoom xiam. Yog li no luag thiaj tias tej yam tshiab tshiab yuav los txawm peem ces tej yam qub yuav tawm, ces tus lus mas luag thiaj tias tsim nyog yuav khaws zoo cia no mas yog li no na. Mas txuas ntxiv no tas no xwb os. Es uas kuv hais no ces hais txog cov uas tus nyuj xyoo yog liab xyoo os, ces hais los mus txhab txhais nej coj mus siv seb pom muaj tseeb raws nte. Kuv tsuas hais raws li xib fwb Koob Huas Leej Ham Phoov ua tus teeb tseg xwb, peb lam hais ua kom kev lom zem kom muaj xwb thiab coj mus siv yog tus twg ntseeg ces kuj zoo thiab. Yog li no. Peb tsuas hais li no seb peb sib ntsib dua, thov kom leej twg tau hnov daim sab laj kaj xev no kom ntsib kev noj qab nyob zoo, cev nqaij tawv hauv lub plawv kom nyob kaj siab lug, cev nqaij tawv kom kaj toog xab laug nqeb xav tsua. Txij no rov tom ntej yav no rov tom ntsis, lwm npaj peb mam sib ntsib dua.